Jongsi nalitum Aadhar semardet pening kan kep an pleng kang lo pulo tangke nona bangki documents ka update ang sila bangki Kenangsot no pini nalitum afan la so puthak detail salam la so video long nang khan pachini ponik ko Kosonsi documents ka update poneng sila pen ko mama tum si ka update ang jima la pen ka update ador ka anma la so puthak pini ang ton penalam nang khan pachini ponik ko nalitum la soy YouTube channel along nang kahumri milang pulte kachinghon penalitum subscribe igon 11 videos tami nalitum liking si pigon tagya non Aadhar card documents update aput hagle ethithini alam lang polonang lapen chethan polonang tagde non Aadhar documents update na soputhak ithithini alam chethan polona Kosonsi documents ka update poneng jima lapen update data chogi ma chok chema la soputhak nili angton penalam non nalitum phanang than pachini ponik po kicheng si jong nalitum Aadhar mate Aadhar card la so Aadhar card jong si Aadhar card enroll date pen mate semar date pen apply date pen ningkan cap anjong si playing lu pulotang te nalitum documents ka update thunang ji labang ke Kenangsot lo kopia thesi dak documents ka update Kenangsot mah labang ke nalitum chini po nalitum jong si Aadhar te semar date pen long date pen ningkan cap anjong si playing lu pulotang te nalitum la documents ka update nang ji labang ke Kenangsot lo jong si update de pulo tangte nang litum Aadhar abang sabso ka siksak do kokpo lapen the documents jong si update lo pulo tangte nang litum government scheme punon bank service punon sim pan card password lapen kaprek important service an ason bangke nang litum use long ikpo asi ningkan kepling clear tum stamin nalitum documents jong si update ji pulote nalitum bina mobile pen stame update pon ikmelo lapen labang so update tangka sikai sita nangne free of course 100% free lang non amat ke lapen mo kibang ji labang purekte stame 2027 an bangke elitum la documents jong si update ji pulotangte sikai si pin pen elitum update pon ikmelo lapen documents ka update hot ko PPA documents elitum ka update du nang jima labang ke nalitum nataka chini nang ji Kenangsot lo documents Kenangsot labang ke proof of identity mate POI apan stame nalitum passport do bote passport nalitum upload dun iktame lapen pan card voter ID driving license lapen government ID card photo ke do lapen ration card lapen job card pension documents with photo lahai nalitum upload dun tame dake tok ana documents labang ke upload dun thainang ne nalitum la proof of identity afan nalitum jo longjong si voter ID do bolte voter ID upload dun kali pulo tangte pan card nalitum upload dun stame chok igji lapen proof of address afan ko PPA documents nalitum dak ka update dun ka upload dun enzima labang ke nalitum ladak lang ponikon ladak stame proof of address pan stame nalitum passport do bolte passport upload dun ikon kalte voter ID ration card lapen electric bill water bill gas bill lapen bank statement passbook lapen registered rent agreement property tax receipt government letter certificate insurance policy lahaya son ana documents nalitum upload dun ikmelo proof of address pan mangke mate POA fan mangke lapen important points nalitum puthot update de aprang kachini nang jila ke Kenangsot lo nalitum update ji pulotangte jong se nalitum mina jong se update ji pulotangte nalitum la Aadhar card long killing a mobile number la bangke donang ji lapen documents ka upload do na hoj tame documents da ka support la bangke PDF kalite JPG kalite JPEG PNG lahai photo akoil photo si nalitum upload dun iknang po lapen documents will be original not and not expired nalitum documents ka upload dun nangzila bangke original photo click pen sinalitum upload dun iknang po original nang po lapen hola documents la bangke expired yedet documents nang po lapen photo size mate nalitum file size bangke 10 KB lo ki zoom nai lapen ki ong nai la bangke 2 MB an as file size la bang si nalitum upload dun iknang po lapen nalitum upload dun documents ka update jong successful lo pulo tangte nalitum SRN mate service request number long ek po la bangke nalitum screenshot kalite nalitum download pon ek data choglo lapen Kosonsi online ben
imina mobile pen ka update nang jima la so process ni li ladak penang than pachini pon ikpo kicheng si step 1 la bangke myAadhar.uidai.gov.in la so website lo nali tum dam ikon dam lo potel dak rason interface nang klang ikpo la penali tum login option do jo la login nang po login ahot nali tum Aadhar number la pen captcha stami nali tum fill up nang po la pen send OTP along ber nang po step 2 lo lake la pen OTP la bangke nali tum AadhaarCard long registration a mobile along OTP le ikpo 6 digit OTP mate one time password so a message la bangke nang le that pen 10 minutes and see do chodit 10 minutes no playing that lo pulo tangte OTP bangke nali tum expired date po la pen puthot regenerate to nang po nali tum OTP fill up igdet pen fi dak login po nang po login tang that lo pulo tangte step 4 la bangke ada documents update po option long exi documents update along nalitum ber nang po ada ber dat pen afi step 5 la bangke copy pi documents nalitum ka upload on jima proof of address la pen proof of identity la hinia documents nalitum upload nang po documents ka upload nang ji la bangke copy pi documents upload nang jima nili amota nalitum han nang than pachini pon iklo nalitum hini documents la bangke ka upload dun nang ji mate ka submit dun nang ji Kenangsot lo la penali tum la upload po theklong ji documents la upload po dim berikon upload along ber pon igdet pen afi da preview nali tum theklong po amen la pen Aadhar number la pen proof of identity la pen proof of address la copy pi ason sinali tum ka upload dun ma ladak pan card bolte pan card do ikpo la pen voter ID bolte voter ID do ikpo la pen nali tum la submit po ke tok theklong ji la submit along ber ik nang po submit along ber ik det pen afi ki jutsi step lo lake step 7 nali tum la screen along la sonang cheklang ikpo your request has been submitted successfully pulason cheklang ikpo SRN mate URN number nali tum long ikpo date and time nali tum la so lo bangke download ik data chok kalite screenshot and pon ik data chok la penali tum la documents update successful lo pulotangte nali tum a mobile number along stami SMS nang le ikpo SMS nang ke le exi la bangke la son lo documents update la bangke successful lo la pen documents update apor la bangke 15 days anang nang kogi la 15 days ang bongan si documents bangke dak che update pon ikpo la penali tum SRN number pen stami status la bangke chelang pon ikmelo la pen alang litum approve lo pulo tangte nalitum la AadhaarCard documents update la bangke successful ikpo nalitum Kosonsi status ka chelang jima la submit ik date pen afir mate documents upload update date pen afir pulo tangte puthot nalitum my AadharUidai.gov.in asodim dam nang po check Aadhar status check Aadhar update status adim ber ik nang po la pen hola nalitum SRN mate URN number kelong ada doji hola dak number doji hola so number nani tum ber nang po captcha fill up nang po la pen dak submit po option theklong ji submit long ber ik det pen afi jong se process pulote in process bodo po completed pulote completed ba update successful long ikpo jala sonlo ase nona mad nali tum update ji pulote la bangke free of cost nali tum mina mobile pen system update pon ikme la pen kupine Aadhar puthak ison sonia lam chining tung pulo tangte dak 1947 along stame nalitum call pen details salam arju pon iktame la pen official website la bangke UIDAI.gov.in kali pulte myAadhar.uidai.gov.in la so website along nanglitum dampen details salam bangke dak nalitum thekdam long ikpo silason lo jong sinalitum update ji pulte la so process claim lo pulo tangte nalitum documents update la bangke successful ikpo kadu ka wepen dak step 7 an nalitum claim nang po ke chengsi login nang po Aadhar number ber nang po OTP wang po OTP ber tu nang po documents update po dem ber nang po la pen Aadhar nalitum proof of identity la pen proof of address nalitum documents ini documents upload nang po la pen uploaded pen afi submit nang po submit date pen afi SRN kali pulte URN number nalitum long equal so URN number pen nalitum status la bangke my Aadhar.uidai.gov.in so website dam pen nalitum status bangke chelang dam ikmelo jola hello la se video nalitum lang mesen pulte share pon ikon la pen pini
video labang kala anleng ton ponik nang do me thak me kadu ka be card bitis 2.0 YouTube channel ong kelang ara do anfan stamin ilhenten cardom